in kauter aw timi thu bangin pawlkom awknak kan nei ding. Tuizan lam khalah himi thawi pehpar thotho in tuizan lam ahcun kan puan inn kan kauhternak ding hrangah a thupi bikmi ziang ha ti lam kha tuizan ah kan focus ding. Tuisun ahcun khami kha lo ruah hrih loin na puan inn kauter aw timi hi ziang ruangah so Pathian in a minung pawl hnenah a fial? Cui Pathian in a fialmi puan inn kauter ding cu ziang ṭul timi kha puan inn kan kauhter dan ding kha cu tuizan ah a hleice in phudang zawng in cipciar le khawm rel in ah tuisun ahcun Pathian in a fial dan le kanmah lam in kan tuah dingmi tete kha kan zoh thei a si. Le kan ṭhumawknak Pathian ṭongkam kan ngai tlang pei. Pathian ṭihzahnak thawn rak cawng hram dingah ka lo bung 56 6na pawl ih an luahmi, an luahmi, na ram hi, na ram hi, na miphun pawl in, na miphun pawl in, an co sal ding, an co sal ding. Atu ih, atu ih, a ṭhing reprepmi, a ṭhing reprepmi, khua pawl hi, khua pawl hi, minung, minung, an khat sal ding, an khat sal ding. Cathianghlim Pathian in thluasuah an peksak hram seh. Amen. Amen. Na puan inn kauter aw timi hi LCF tui kan mutu kan ti ke cu kan thuken a si. A thupi zet khawmpi kan neih caan khalah kan rak hmang rero ṭheu. Tuisun ah hin a thar in thupi nei in, tuiṭum ah hin hiti vekin caan hmang ding kan si ti ka theih tikah thinlung thlacamnak thawn in a thar in ka rak timtuah ih ka nunnak ah hlawknak tampi ka hmu. Ih curuangah tuisun ah hin a hleice in, thu thum te ti pek cu ziang ruangah Pathian in himi hi a fial ih, culen Pathian in a fial vekin a tak rori in ziangtin puan inn kauter dingin Pathian minung pawl in an tuah suak ding ti kha a si. A thupi zet si. A thuhla kan theihfiang theinak dingah a tlangpi thu in ti zulzal in ka von lo fehpi ding ih Isaiah kan ti pek cu himi cabu hi a ropi lawlaw. Kan Bible sungah hin theih dawh zetmi khal si. Hleice in kamsang thawi pehpar aw in siseh, cule Christmas thawi pehpar aw in siseh, kan Bawipa Jesuh Khrih rundamnak aiawh tuarnak thawi pehpar aw in siseh, Pathian duhdawtnak thawi pehpar aw in tiin Isaiah cabu ah hin hi pawl hi a rak tuah. Ih kan von zoh a si len Isaiah cabu hi BC 700 in 680 karlak hrawng ah khan ih rak ngan a si. Culen Profet Isaiah in timi hi Judah miphun pawl hnenah a hleice in Jerusalem maw, Jerusalem ihsin sal ih hruai ih a ummi pawl ruahsannak, beiseinak khal nei nawn lo, arpun thizik vek ih cawlh duah do cahnak le thil ti theinak khal nei nawn lotu pawl hnenah hi himi hi a simmi si. Curuangah ruahsannak cabu ti khal in kan ti thei. Culen himi Isaiah cabu hrimhrim hi Isaiah timi hmin khal hin thupi zet in, hmuhsaknak a kengter. Cucu ziang ha ti si len, Isaiah timi cu a sullam kan von zoh a si len, Pathian in a si len, Jehovah in a rundam tinak a si. Lole Jehovah cu Pathian cu rundamtu a si tinak a si. Ruah kan hmuh fengmi cu Isaiah cabu ṭhen thum in a ṭhen aw ih, hi ṭhen thum ih a ṭhenmi ah ṭhen khatnak kan von zoh a si len, bung 1 in 39 ah Israel fate pawl a hleice in Judah pawl in an dinhmun hi a sia tuk ruangah Pathian in an dinhmun a theihsak ruangah Isaiah ko zoso a thlah ding ih zoso kan ai ah a feh ding maw? Kan von zoh a si len Isaiah bung 6nak ah. Cu ihsin Isaiah bung 9 kan von zoh a si len Jesuh Khrih daihnak siangpahrang pek kan um dingmi thu kha. Cun kan von feh peh vivo a si len an sualnak ruangah, Pathian an dungtolhnak ruangah, Pathian dingnak, felnak kha Pathian minung pawl hmuh ding um nawn lo ruangah ziang dinhmun ah an ding ti si len Judah pawl, Pathian ih minung pawl kha Babylon sal sungah an tang. Babylon sal sungah an tang ih an dinhmun hi a sia tuk lawmmam. Cumi cu kan von zoh a si len Isaiah bung 54 cang 1nak ah an dinhmun siatzia cu ziang ti vek ha ti si len, maw Jerusalem a ti. Pathian ih minung pawl, maw, a hleice in Judah pawl a relnak si. Fa nei lo nucing bangtuk nan si. Innsang kan neih le vete cun tumtahnak kan nei ziang si. Fanu fapa kan nei ding ih, cuih fanu fapa thaw cun ziang si, lungawi le hnangam tein kan um ding kan tumtahnak si. Fa nei duh zet ko nain fa nei thei lo. Hitawkah fa fa nei lo nucing vek na si, na lungawi awla lungawi in au aw. Kannih cu Pathian zaangfahnak zarah fanau thluasuah rilrah tla hi Pathian in in pe. Cui fanau thluasuah rilrah kan comi hin voi tampi cu nupa karlak khalah hin lungawinak le nomnak le hnangamnak kan pek si. Duh mengmang nan tuah hin fanau rilrah Pathian a pek lo mi ka zaangfah hai zet si. Innsungsang hrekkhat tu kan LCF kan cazin kan thla kan camsak rero. Pathian in an parih a khuakhan tumtahnak cu kan thei lo hi. Nau nei duh duah lo nan nei thei lo kan thei si, naupai remcang thei lo. Innsang kul luan ngai kan nei si. Cumi cun nau an nei duh duah lo ih nau an neih thei lo a hleice in nupa karlak ah le nunau nu pawl nih an ang ih an thanau a si. Mi lak khalah kannih Laimi pheiphei kha ṭongkam hi le kan rak thiam lo phah fawn, hrekkhat cu phirsi timi ṭongkhum vek le an um ṭheu. Cu vek kha an thanpin thei zet si. Bible sungah tla kan theih kha, Hannah kha nau nei thei lo si lo so. Curuangah phirsi a ton tikah a kek thei a si. Bible sung khalah hin nau duh zet nan nau nei thei lo tampi an um a si. Cumi cu Judah mi pawl ih dinhmun kha si. Babylon sal ah an tang, harsatnak phun zakip an tong ih pasal nei ko nain nau nei thei lo vek khan si. Cumi cun ziang si, nunnak ah diremnak um lo, nomnak um lo, thil pakhat khat sam ih ruat ringring vek khan si. An dinhmun kha a si zet si. Khatlam in kan rel a si len, pasal nei ko nain pasal in ziang si, a bawm lomi ṭuanvo a laksak lomi vek si. Cumi kha kan von zoh thuk sin a si len, cumi ruangah Assyria pawl in an kut sungah an ron la ih, Babylon sal sungah tla an tang ih, asinain Isaiah a sim duhmi cu, hitiin mi kut sungah, mi sal sungah nan um hi Pathian a ṭaya lo lam si lo. Nanmah lam sawn ah khan Bawipa Pathian in hmuh a duhmi pawl, nan neih ding a duhmi pawl kha nan nunnak ah a um lo ruangah ngaingai tein ti le nan ṭih dingmi pawl hi Babylon pawl an si lo. Assyria pawl khal an si lo. Nan ṭih ding taktak cu Pathian minung dinhmun in Pathian thu ah kan um lo pang maw? Dingfelnak kan nunnak ah a um lo pang maw? Suahsualnak in Pathian thu leng in kan nung pang maw ti kha nan ṭih ding bikmi a si a ti. Curuangah Pathian nan lungawiter lo ruangah biakinn ah nan khawm ve ko, thla khal nan cam ve ko, Pathian, Pathian tiin nan au ve ko nain Bawipa in nan au aw, nan thlacamnak, nan raithawinak a lo theihsak lo ih rahsuah nan suah thei lo, nucing vek nan si, a tinak a si. Kan theithiam ko hi. Curuangah a pakhatnak ah kan von zoh a si len, Judah Pathian minung pawl dinhmun cu pasal nei ko nain fa nei thei lo, nucing vek si. Fa nei thei lo nana cu mi theihpi lo in ṭah caan a tam a si. Si lo sung. Cumi kha a pakhatnak ah na puan in kauter aw ti a run thawk hlan te ah Pathian in an dinhmun kha a sim kherkher. Minung kan nunnak hi maw, Bawipa in in khaisak hlanah, Bawipa in thlaw in suah hlanah hin, Pathian in thlaw a suah tikah, Bawipa in mal ka sawm tikah hin, a dawl pei maw, a tluk phah pang pei maw, a siat phah pang pei maw, in dungthlunsan pang pei maw, a hngal pang pei maw ti kan theihnak dingah hin kan dinhmun siat zia hi Pathian in theihter ta ṭheu. Cumi um lo in maw, farahnak tla hi a tong dah lotu pawl hi maw, a har ngaingai. An ṭong a pawr thei tuk. Milian fa farahnak a tong dah miah lo ih kha ti lian peh vivo khi. Mizaw ruahnak tla an nei man ziang ruangah maw an farah dah lo si teh. An dinhmun kha an thei dah lo si teh. Asinain zianghman lo te hitawk ih a ummi minung lamdan khalah suan ding le rel ding nei lo, porh ding pakhat hman nei lo kha Bawipa in thlaw a von suah ih Bawipa in mal a von sawm tikah hin cun kei ka si lo, Pathian ruangah a si ti kha an thei ih hngal lo in, buar lo in nundan an thiam ih Pathian sunlawinak hrangah an neihmi Bawipa a malsawmmi tla kha an hmang thei. Kan theithiam ko maw? Curuangah Pathian in khatlam ah bung 1 cang 1 in cang 39 tiang ahcun nan dinhmun hi a sia tuk, ṭongkam tal in kan rel a si le ka tel lo cun zianghman hi nan tuah thei lo. Curuangah ka lung in awiter ding hi a thupi bik ko ko, ka mithmai nan tlun ding hi a thupi bik ko ko, tiah an dinhmun kha bung 1 cang 1 in 39 ah a theihter a si. Asinain bung 40 ihsin 55 karlak kan von zoh a si len, cutawkah ciah cun Pathian in nan tuarnak ka hmu, nan ṭahnak ka hmu. Asinain duhdawttu Pathian ka si ruangah Isaiah 54 cang 10nak ah thlua le tlang khal cim ṭheh hman sehla ka lo duhdawtnak a cim thei lo. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Misual nan si ko, mi ṭha lo nan si ko, asinain ka lo duhdawt thotho cu ruangah sa eng tla cu na ti hian kha ka hnenah kir uh, nan sualnak hmuah thawn ka lo ngaithiam ding tiah Bawipa in a ti. Jeremiah ta kawhhran kha a vun pawm a si. Ruangah nan sual nan ṭha lo ko nain Bawipa Pathian in ka lo hrilh lo. Nu in a sungsuak fa cu a hrilh thei men ding, sihmanhsehla kei cun ka lo hrilh thei lo. Curuangah lo thluasuah ka duh, lo malsawm ka duh. Asinain ka lo thluasuah, ka lo malsawm theinak dingah nanmah ah khan thil ṭulmi a um, tiah kan von zoh a si le, bung 40 in 55 karlak ah cun Pathian in a minung pawl nunnak hi thluasuah a pek dingmi, malsawm a pek dingmi kha a run sim sal i, hleice in 52 le 53 tla cun Jesuh Khrih, kan Bawipa Jesuh Khrih kan hrang i a tuarnak, Jesuh Khrih hmang i rundamnak thu thawn pehpar kha nasa zet a si. Cule kan von zoh peh a si le, bung 56 in 66 tiang ah cun, cui Pathian in a thutiammi, Pathian in ka lo thluasuah ding, ka lo malsawm ding, tuah cun na nucing maw vek na si nawn lo ding, na lungawi sal ding ti a timi kha a tak rori ka kimter ding ti thazaang a peknak kan hmu a si. A si le, na puan in kauter aw tiah Pathian in a minung pawl hnen i a sim tikah hin a tak rori in a sim duhmi cu thaw ka lo suah thlang ding, mal ka lo sawm thlang ding. Rei lo te cu nan sualnak ruangah ka lo dungtun nain a lo duhdawttu ka si ruangah hin ka lo hruai kir sal ding. Amah lawngte cu cumi a sinak dingah cun nan puan in kauter aw, thil pathum Pathian minung pawl an tuah. A pakhatnak ah ziang si. A pakhatnak le a hmaisa bik ah cun Pathian mithmai hawl sal in adjustment an tuah. Khati an um dan sawhsawh kan ti ve cu ti, an si dan sawhsawh khan Pathian in ziang si, thluasuah thei lo, Pathian in malsawm thei lo. Na nunnak le ka nunnak khalah hin Bawipa Pathian in tam sin in kawlter, Bawipa in kau sin in hman hi a duh. Amah lawngte cu na nunnak le ka nunnak ah Pathian in thlengawknak adjustment kan tuah. Bawipa in duh, in duh lio. Cumi kha Pathian in phut ta ṭheu. Thuṭhimnak ah innsungsang nei tawk ah Pathian kha kan um. Ka langlam hnak cun kan mal inang cu. Tawk ah innsang nei ka von lo zo, innsang nei pakhat, pahnih, pathum. A kim um cu pathum bang ti. Cu suri khawm ni. Nan si. Nan nei awk tikah nan kawm aw cu tumtah nan neih ka zum si. Nan tumtah mi ciang si. Innsungsang mi, innsungsang mi bawm cawk mi si loin midang bawmtu si ding kha tumtah nan neih. Pathian khan in cumi cu a duhmi a si. Amah lawngte kha cuti men na ngah lo cu maw? Bang aw lomi duhdan dangdang, nu le pa dangdang hmun khat i kan khawm awk le ve te cun ziang a ṭul? Adjustment timi kha a ṭul si. Kanmah lamah sawk ṭulmi a um. Pa bik in, ka thu cu nunau na thupi lo, a ti a sawk duh lo si le ngah lo lo. Nu bik khat in, kei nak in na nauhak, nauhak i um men aw, a ti. Pa bik kha nauhak um men aw ti ahcun a ngah thei kem? A theih lo si kha. Innsungsang nuam hlawhtling Pathian thluasuahnak an co dan ah ziang si. Nupa rori kha rem awk a ṭul a si. Pa in thinsaunak tla ṭul men ding. Pa len he zet si le leng lo in inn ah a um tam deuh tla ṭul men ding. Na ṭuan zet tuk a si le ziang si. Ṭuan ringring dah ṭul in. Zama ka lo thei ngai lo, pawl len mang deuh ta nan si len. Hei khat nan ti dan kha len mang deuh nan mang. Ka rel duhmi cu kan tlangval lai, kan fala lai hi tum a ngah nawn. Pasal nei zo ko ko i si lo sawn, tlangval dang pawl thawn chat awk ciamco a ngah maw? A ngah lo. Sala sawm, ka tlawngkai lai ka lo ti tla. Thupi rem lo ko tiang. Nu si hnu ahcun sala sawm, kha ka zoh sawm, ka pa si. Thu maw la? Adjustment tuah ṭul. Khami rualpi hun pawngkai pi, pawng rualpi ka thlah ṭul. A cu lo i Falam lai ding na ding zatin. Pasal kiang a um na na nai chat te lo, a ngah lo. Gep le pu zet tlang si men ding ṭhimnak ah. A ngah lo cu. I a cu zo. Hi tawk lamah pa game le PUBG ti le ka um kha. Nan ti dan ah, nan thiam nawn ding a ba. Ṭhimnak ah, hi tawk lamah pa bik in lek ve, midang thawn. Hi tawk lamah nu bik in lek ve lo, midang thawn. I a cu zo. Nu bik le kon games. Hi tlangval dang pawl thawn halo pio re lo. Pa bik le fala dang pawl thawn halo pio re lo. A ngah kem. A ngah lo, a ngah lo. Pathian khal in thluasuah lo, innsungsang khalah nomnak, lungawinak um thei lo. Rel duhmi cu innsungsang thluasuah co kan duh, malsawm don kan duh si ahcun a si. Poi lo, tangka pakhat, pahnih hmuh cun ti ko, ka lai tiang. Poi lo, number 2 tiang ko cun a ka. Kei hi bisai lam ka her ve thlang hi. A ṭul lampi in tuk le ka neh lo. Cu sin kon on lo rori le ka cet ve ce lo tangka hi. Cu ruangah khan kha, ziang kha lo len kan tuar thlang ding. Aw, an lawm tuk cia. Kha ka thu ka peh sal ding. Innsungsang kan ding ti men kha si lo. Pathian thawn kan peh saw maw? Pathian in minung kan si, Pathian fa kan si ti men khan Bawipa Pathian in thluasuah malsawm in duh zet hmanah na nunnak ah Pathian thawn nan karlak ti fel awk ṭulmi, ti fel awk na siang lo. Na kaih kelmi, na hum kelmi sual kha na hum ringring a si le Bawipa Pathian in a lo thluasuah thei lo. Kan fiang thei ko maw? Curuangah Pathian in a dilmi cu ziang si a pakhatnak ah nucing vek an si ko nain kha Bawipa in thaw a suah duh ruangah khan anmah lamah tuah dingmi kha a phut a si. A pakhatnak ah adjustment. Kan pumpak khalah si, kan kawhhran khalah si ko ko. Pathian in thaw in suah zet tikah, mal in sawm zet tikah hin kanmah lam ih kan rak timtuah ṭulmi a um. Kan rak rem awk ṭulmi a um. Tu hi biakinn tla nan ron tawlrel hi ka ruat rero ih hihi a sunglawi ka ti zet si. Hiti te hin kan khawm thei ve ko. A ngaingai te cun, amah lawngte cu remcang sin, kau sin in, ṭha sin in ti kha, tu kha adjustment nan ron tuah cu, curuangah nan biakinn ah hin minung 40, 40 cu thleng ko lo ding, 40 ver ver cu nan thleng ko ding. Extinction duh tawk ngai lamah Baptist la. Extinction in Baptist la an ti. An thiam cuang cu. Le ko. Ai a phun phun. Hmai lamah, dung lamah. Baptist la rori si extinction cun thiam cuang. Baptist lam khalang ah. Mizoram Presbyterian lam khalang ah. Presbyterian pawl cu an nih kha pulpit par a si lo, kha tuan lam, lam tuan a si. Rel duh sawn cu Presbyterian lam khal in nan ra suah duh si kha le na minung 40, 50 nan biakinn khal ah a ruat rero si mi cumi cu. Ṭhimnak ah kau sinin, tum sinin, nasa sinin Pathian nan biak nan sunlawih thangṭhat theinak dingah nanmah lam nan huam awknak a lang si. Ziang maw? Biakinn hrangah a ṭulmi um. Biakinn kan nei ti ve ngah lo, ziang maw? Inn san man ṭul kha, cumi nan huam awk kha kha Pathian thluasuah lamzin a um zo si. Inn san man a ṭul, ṭhenhra ṭhenkhat tla te pek ṭul thlang. Nan pe thlu bang ka lo zo ih. Si lo sawm, ṭhenhra ṭhenkhat dik te nan hon pe thlang ding kha, kha cun. Pastor pakhat hman nan sawm thei ding tin a ruat. Tu zat bang hi. Lai lamah leng kawhhran fate deuh ta cu. Member inn li nga in pastor pakhat kha kan rak cawm dah cu. A tanglam hmanah maw. Ka rel duhmi cak ti cu adjustment kha. Pathian in kan lakah kau sin, tum sin deuh in thil in tuahsak ding kan beisei cun thil dang a si lo. Kan thinlung sangka Bawipa in ti na siang aw maw, na open aw maw, ti kha in sut ta si. Cumi cia cu na puan in kauter aw ti Bawipa na simnak ah a hmaisa sim a si. Cumi ding hrangah cun a thupi zetmi hinah Isaiah hin a run rel ih, hi puan in kauter timi kan von duh dan te ah Isaiah 66 cang 2nak, lei le van pumpi hi keimah ih semsuahmi a si. Curuangah Isaiah cabu sung hin Pathian in ziang hmuahhmuah a uk thluh, ziang hmuahhmuah a control thluh timi tla hi Isaiah cabu a si. Maw, cule a sim pehmi cu thinlung a nemmi kha na puan in kauter aw. Thinlung a nemmi, sir awknak thinlung a neimi kha le ziang si, ka thuthlun ih i ṭihzahtu pawl parah cun ka lung a awi, ka lung a awi. Bawipa in thluasuahnak pek a tum thlang, malsawmnak pek a tum thlang. Cumi thluasuah malsawmnak kha a thlen hlanah khan ziang si, lung a nemmi, sir awknak a neitu le Pathian thuthlun amah ṭihzahtu an si. Pathian mithmai hmu ding kha ṭongkam dang kan rel a si le, lo thluasuah ka duh thlang kha, ka lo thluasuah theinak dingah ka mithmai run hawl uh ti si. Sual sir timi tla hi a ngaingai te ti le cu Mirang ah cun change of mind, thinlung thleng a si. A umzia sawn cu ziang ha ti si le, sual pakhat khat ṭhat lonak na tuah ding. Pathian lungawi lo zawng a si ti kha na thei i, a poi tuk aw ti ringawt kha si nawn loin, Bawipa, himi cu na duh lomi a si, ka tuah nawn lo ding a si. Ka tlansan a si tiin, khai Pathian duh lo zawng ka tan tak kha ti, Pathian duh zawng i ke kal kha si. Cun Pathian duh zawng i ke na kalnak ah khan ziang si, Pathian duh lo zawng paohpaoh kha an lang vivo ding, an thawng vivo ding a si. Curuangah nan thinlung rem thla uh a tinak si, lungnemmi si uh, ka thu thlun uhla i ṭihzah uh, cule ka lung a awi ding i, culen thluasuah ka lo pe ding a si. A pakhatnak ah cun adjustment si. Na pumpak ah, kan kawhhran ah, kan innsungsang ah Pathian in thil pakhatkhat in tuah hlanah kanmah rem awk ding thu. A pahnihnak ah kan hmuh theimi cu kha na puan in tumter deuh aw, puan ṭemnak hi sauter deuh aw. Hitawkah Pathian a fialmi thil pakhat lawng a si lo ko. Na puan in tumter deuh aw, a si lo, kauter deuh aw ti lawng a si lo so ko. Pathian tha fial, Pathian in thil pali a si. A pakhatnak ah na puan in tumter deuh aw. Ziangah so in tum deuh kan san ṭheu? Kan rem lo ruangah a si so. Thuhrimnak ah mi hrekkhat ke el ah ta, Siapa, nan inn kiangkap hrawngah floor lawng a um maw? A har khop mai, asinain thlacamnak tla in dil sehla kan ngaihven pei cu. Ziang hrangah so kan ram buainak ruangah kan khua le ram ihsin u le nau te rian kan si ding. Kan inn khaan a fate kan ṭem nawn lo. Curuangah ziang kha lo len. U le nau sung le khat ruat in Malaysia ah le kan rak thlen hmaisa ra ve ding men bang cu. A mi inn ta fate ke kawk luar tuk i a khaan sung i khaan sung si ding ti mawh ning cu a remcang lo. Curuangah inn khaan tum deuh kan hawl duh kha. Si lo sung, inn khaan tum deuh, paisa bek tum deuh, hnaṭuan tum deuh kan hawl timi cu ngaingai te ziang si, thluasuah malsawmnak tam sin tinak a si. Maw? Curuangah hitawkah hin pakhatnak ah na puan in tumter deuh aw. A pahnihnak ah puan ṭemnak hi sauter deuh aw. A sau khal a sau ṭul maw? A tum lawng tum, a sau lawng sau ti si lo, a tum. Hitawkah a sau khal sau. Thil ṭem ding ta sisehla, a sau mi ziang ha thupitnak a fek ding pangte. Vel khat hnakin vel hnih cu a fek deuh. Vel nga hnakin a si, vel 10 cu a fek deuh. Hridai hmanah maw, hri khat hnak cun ziang si, hri hnih hrual cu a hnget deuh. Zang thum hrual a ti si Bible rori hman in maw? Zang thum hrual timi cu pathum hri hrual hi. Hri tla khi cu a thiam tein an von hrual tla cu a cat le cat mei lo si. Aw, hitawk khalah hin ziang si, puan ṭemnak hi sauter deuh aw. A fungkhennak pawl hnget deuh ding tuah aw. Kha Pathian in Judah mi pawl in an tuah dingmi hi a simmi kha. Cun a pahnihnak ah cun ziang si a thupi ti si len, Bawipa Pathian ih thu kan theih i, Bawipa Pathian ih thu kan theihmi kha a tak ih ziang si, tuah suak kha si. Cutawk hmun ah cun Pathian ih thluasuahnak a tak in kan zoh. Curuangah hitawk na puan in tumter deuh aw, ziang ruangah maw tam sin thluasuah ka lo hmuh tinak a si. Na lakah na hnenah thil mangbang ka run tuah tinak a si. William Carey hi kan thei maw? William Carey, missionary ropi zet si India ramah. Anih ziangtin ha ti, Pathian hrangah thil ropi tuah suak tum awla Pathian hnen ihsin ziang si, thil ropi beisei ve aw ti. Pathian hrang khalah thil tum tak tuah suak tum awla Pathian hnen ihsi khalin thil ropi beisei aw a ti. Thupi tuk lawmam. Curuangah a pakhatnak ah Pathian ih duhnak, ziangha Pathian thu in in sim, ziangha Pathian thu in in zirh ti kha hawl sal uh tinak a si. A thupi ngaingai. Luk bung 11 cang 27, 28nak ah Jesuh thu a sim a si lo, thusimnak kha a thusim a ṭha tuk si pei cu, nu pakhat in a zo te a ai ah Jesuh cu a pan tu tak hi, ai nangmah a lo hringtu le a lo tuamhlawm ngahtu cu nu thluasuak, mi thluasuak a si. Jesuh a timi cu ziang si? Ka thu a thei i, ziang si? A thluntu cu mi thluasuak a si, a ti. Hinah hin Pathian in thluasuah a tum i, Pathian in thluasuah a duh i, asinain a tak i thluasuah theinak dingah Israel mi pawl in, Judah mi pawl in ziang si, a pakhatnak ah Pathian thu an theih tak nu, Pathian duhnak si lo so. Tu an thei zo maw? Thei i, na puan in tumter aw, cucu Pathian thu a si. Puan ṭemnak hi fekter aw, Pathian thu a si. A fungkhen pawl hngetter deuh aw. In von sak, in von tahṭhim ta sehla. Maw, puan in khal cu kan von ti, a hri khal kan ṭem hnget. Nan a ban kha thupi tuk cu si lo so, a dinnak kha. Sawh hnget lo i kha mi rek nel a si le, thlisia a ra ding. A si lo le, thluasuah tla tam tuk ah tla cu ni a si cim ding. Mandat pakhat kan von don ding si lo so. Hnget zet i don lo mandat cu um a si nain kan von lam a si le cu hngah lo cu cim ding. Si lo maw? Cu vekin thluasuah malsawmnak khal a dot ding kha thupi kha tawk khan kha. Cule a ti bet mi ziang si, na ramri cu na ram kimvel ah kauter aw kha, ziang si, ramri kha kauter bet ding kha fial. Khai thil pali kha fial. Cumi ah miphun dang pawl i an luahmi na ram hi na miphun pawl in an co sal ding i, atu i a cing reprepmi khua pawl hi minung an khat sal ding a ti kha. Cuti an tuah khan Bawipa Pathian in ziang si, thluasuah in minung in a run khatter sal ding a si. Curuangah Pathian thu kan theih i a tuahsuaktu kan si ding a thupi tuk. I James i ṭongkam hi ka run la ta dawh ding i, James a tumpi 2, James a tumpi 2, hinah hin cang 25nak ah mi a luattertu a ti Pathian thu a famkimmi dan kha Pathian thu thotho fel tein a zoh ringringtu cu a thei mentu le a hngilh mentu si loin a tuahsuaktu a si kha. Khatlam zongah Pathian thu nunpi ding hin ziang a ṭul ti si le kan theih tam a ṭul. Love song a sak thiam zet pawl khi ziang ruah an sak thiam? Ziang ruah si pei? An ngai tam ruangah, cule an sak tam ruangah. Na ngai tam, na sak tam mi kha ziang ti si, na thinlung ah na rak pai ha cu, na ka in a suak. Pathian thu nunpi timi kha ziang si. Kan theih tam, kan siar tam, kan bih tam, kan thinlung ah a thah tu si ve. Si lo so. Cun kan thinlung ah a thah mi kha kan tuahsuak cia tikah khan ziang si. A tuahsuak ruangah Pathian in a suahmi a si ding. Kha tuahsuak nun a thupi tuk lawmam. Cule Johan bung 15 cang 7nak khalah Jesuh in keimah sungah nan um i a ti. Um le sawn cu Jesuh Khrih thawi pehzom awknak kha a hmaisa ve. Cule ka thu hi nan sung i a um ve ahcun nan duhmi pohpoh nan dil tikah nan ngah ding a ti. Hitawk hi tu, a tu ruah ko, nan duhmi pohpoh dil timi ka thu kha ziangtin a ti, nan sungah a um ve ahcun a ti. Cumi ahcun nan dilmi pohpoh nan ngah ding. Ziang ruangah voi tampi cu kan thlacam a phi kan ngah lo. Ziang ruangah voi tampi cu kan hnaṭuannak ah kan hlawhtling lo ti si len Pathian thu in kan nunnak ah hmunhma a la lo si. Kan thinlung hi sumpai tla a khat thluh tla si men thei. Kan hnaṭuannak tla a khat thluh tla si men thei. Mi iksiknak tla a khat thluh tla si men thei. Na thinlung sungah Pathian in, Pathian thu in hmunhma a la i, na thinlung sungah Pathian thu a um i, na nunnak kha Pathian thu na theihmi na thlunsuak a si len, na ṭongkam khal hmual a nei, na dilmi khal hmual a nei. Ziangah maw Pathian i duhzawng khawn a rak um lo khan cu. Curuangah hitawkah ka thu nan sung i a um ahcun ti, nan duhmi pohpoh nan dilmi nan ngah. Cule a netnak bikah, a netnak bikah, cumi bik kan tuah a si le cu, cang 4nak ah, zianghman phan hlah uh ding, phan ding um nawn lo, na ning a zak nawn lo ding. Umzia sawn cu Pathian a rung cang ngai thlang ding a si. A thu kan thlun, a thu in kan nung, Pathian in fialmi kan tuah tikah phan ding um nawn lo, na ning a zak nawn lo ding, mualpho in na um sal nawn lo ding. Nupi note na si lai ih na zuanzamnak le a ti. Nuhmei na si ih na ninhan lunglennak ih na umnak hi na cing nawn lo ding kha. Kumzia sawn cu Pathian in a dungtun lai ih Judah mi pawl, Pathian minung pawl, nucing bangtuk in maw, hnonmi mak bang, makmi nunau bangtuk in an umnak kha ziang si, na hngilh thluh ding, na cing nawn lo ding, ka lo suahsal ding, ka lo malsawm ding, ka lo umpi ding a tinak si. Curuangah a thu kan theihmi, kan nunpinak ah, kan tuahsuahnak ah Judah mi pawl cun ziang thu an thei? Annih cun na puan inn tumter aw ding maw? Cun si na ṭemnak ti hngetter aw, a fukhen pawl hngetter deuh aw, na ramri na ram kimvel kauter aw, khami kha Pathian thu an thlun dingmi si. Kannih cu himi na ram a timi, na puan inn a timi pawl hi khuitawk so ka ram von ti ding kan nei lo. Leilung tla kan nei lo, cutawk Malaysia a si lo sawm. Ziang a ti duhnak san si pei, kanmah ih dinhmun cu Bawipa in a lo thluasuahmi a nei. Minung hi voi tampi cu Pathian hrang ih nung ding hin, Pathian hrang ih cangvai suak ding hin mi kan duh. Bawipa in si lo sawm. Bawipa in fimnak in pek le, letnak in pek le, ziang si, Pathian hrangah ka ṭuan ding, Pathian hrangah ka hmang ding. USA ka thlen tik le, ziang si, Pathian hnaṭuannak ka pung tuah ding. BTh ka ṭheh tik le, Doctor Buat ka ngah tik le, Pathian hrangah ka pung tuah ding, ka ti ding. Ṭha tein zoh hman, na puan inn a ti, na puan inn, Egypt pawl puan inn a ti lo. Na puan inn a ti tikah ziang a ti duhnak si, an neih ciami kha rehnak si. Curuangah Pathian in a lo thluasuah ih a lo hman sinsin ih, hi Penang LCF siseh, na pumpak nun na innsungsang a hman theinak tiang ah hin cun na neihmi kha Pathian in zoh dingah a lo duh si. Voi tampi cu minung hi maw kan hawlmi kan hmu lo ko. Mizoram ah zu khapnak dan an vong tuah ih zu a zuar paohpaoh cu YMA siseh, a cozah in siseh, an mualpho nasa a si. Cutawkah zuan kai ti, asinain mangbangza a si cu. Zu hawltu cun zuan ding thotho. Nan mangbang lo maw? Zarhpi tinte in zu a hawltu cun zu a um lonak hmun khalah a nehnak ah cun ziang si, zu an tong. Uico in saruh khen duh zet. Asinain ziang si, saruh in na leng ih a tlan ding, amah lawngte cu uico khan a in tui dennak kha khai saruh kha tin a ron zawh sal a si ahcun a hmu sal thotho ding. Uico khal kannih cun kan thei lo pi, saruh kan hawl lo ruangah. Hnawmpung lak vek ah maw a her, a her, a her ih saruh khel ding uico khin kan hmu man ringring thotho. Pangpar hi an ruat dah. Lo zoh le lo hi pangpar, thingpar kai thiam deuh ding hi ve ta ka lo hmu lai. Kan ram hi pangpar a rung la lai a si lo sawm. Lam ram hnuai feh thingkung zoh kha le khun ka thu lam pang. Hi le khi thingkung tampi lakah hi pangpar a hawltu cun tupi lakah thingkung tampi lakah pangpar an hmu ngah thei cu te. Nan ruat dah maw? Curuangah Cathianghlim in ziangtin a ti kha, Matthai bung 7 cang 7nak ah, hawl uhla nan hmu ding a ti. A dang cu ka rawn bet lo ding maw? Hawl uhla nan hmu ding. Na hawlmi na hmu ding. Ziang ruangah mi tampi kan dam lonak ruangah ta Pathian in thluasuah lo kan ti kan vui vai. A ngaingai tein ti le cu Pathian ih a lo thluasuahmi, Pathian ih a lo hruainak, Pathian a lo humhimnak kha vun zoh aw. Lungawi thusim ding sim suak lo nan. Joint card na nei lo men thei, joint card nei ka nei lo, Malaysia hi san na phunzai men ding. Card nei lo cingin kum hi zat Pathian in a lo humhim ding. Vun ruat hnik, lo humhim lo ta sehla. Card kan nei cing khal Pathian humhimnak um lo ta sehla. In thei lo ding. Hang na ai, ai, ai. Malaysia kan um rei deuh hmanah theih kan awl tuk lo na. Falam in ruan ta chim ding, Falam khuapi ah na um ding ih Laitlang khuate ihsin mi pakhat a rung ding. Lamzin a rung feh, a ke par dan reng reng a si theih thei zo. Kei hi Laitlang khuate in ka rung ti a lo bik sek a ṭul lo hna tian. A san leh dan ve ve. A angki hruk dan. Kei hi maw, khuate in ka rung ti a rung bik sek a ṭul lo, khuapi um khan a si. si le, na nunnak zalam tluan khalah hin Bawipa ih ṭhatnak hi ka siar ih, kei le ka innsungsang hi ka pumpak nun ih Bawipa ih in pekmi in thluasuah hi tiin na von siar thiam ih, Pathian upatnak na pia ai, Bawipa thluasuah ka tlak lo, malsawm ka tlak lo ti na von theih a si ahcun ziang si. Cutawkah Bawipa ih hrangah na nun na hlan sal ve ding ih Bawipa a lo pumter ve ding. Nan ruat dah maw, Peter kha? Zanvar sur a vor ih hawhsam, amah lawng si lo, a vor kha. Dungthluntu dang pawl dang tel cu Jesuh in, "Nan lawng kha a thuknak lam deuh ah hin tu lungah, li thuknak lamah nan sur vo aw." Peter a timi cu, "Bawipa, zanvar tein kan vor ih kan hawhsam." Peter hi kan theih dingah ngakai pumcawm a si maw? Peter hin a fiang tuk le ka rel ding theu, thanglam lai kan Pathian hna ka ṭuan lai ah, pu ging lo a kha. Thil cang ai kai thei kha ka hmu hrih lo keimah cun. A vai rel an khawm aw, ka rel uar ding. Kannih lamah cun cang ai kan kaih nei a mi si. Lungto kan phok hi, hi cu cang ai hi. A kua um cu maw, lungto hnuai ah khan kha kan von phok le ve te a nawi thluh cu. A nawi thluh a ziangtin kan tuah. Kannih cun kan hai kan tuah sawh sawm. Ani tuk ni lo cu ka ti ti lo cu kan ram Laitlang tuk pawl online ta rak zoh um le maw, rak sa nu. Ani cu ka ti ti lo. Thing nget khi nan thei ding a dum khi. Khi khi cun ai rak tuk cu. Ani cun thing nget khi ramhnuai ah vai, thing bulpi ti le a nget kha va rai, thing nget pahnih hrawng hi kai. Khami kha ani ngasiau kan ti le khan kha hi tawk a cepter i timi a cepter i. Cucu amah pu mi nga le lam le cun kha ka von thlak hram tir ding. Tikua lungto hi ka von sar i ka thlak hna i si tir ding. A kai thei tuk i hi lungtum hi hnuai khin a pu pahnih le a fate pakhat a um thei. Ka thei cia ti ve tuk lo cucu ka von thlak cu. Hlawhsam um thei lo, tikua va si ka ta, kan nih ta cu maw kan ṭong kan ral thei cu. Tikua kan va si ke. Rualpi ṭong thla dah zin tu zan cu rawi ka lo so ral kho maw? Tiang so. A sei. Yang maw, tikua ka va si. Kha nih kan duh lo. Hlawhsam kan tlung thei cu kha nih kan rualpi tlung le a kan ṭhut le tu chun chun. A ngah lo ka ṭong. Mak zet cu tiva kua, tiva kua i feh kha, kha ti ve tu. Rualpi pakhat kha din, rual ka lo sawm ti le cu. Thil hum i tlun awl te. Cumi cu hlawhsam ti na hau ko maw, kan duh ka ṭong. Za lam tlai nan rak pang ke maw? A si lo, kan duh ka ṭong si ka kha. Zianghman tlun lo ti na si. Ani cu si lo, hlawhsam um thei lo lo lo. A lungto zang men khin a tum pahnih, a fate pakhat, hitawk ah khin a tum pakhat um in. Sual lo. Rei lo te a kha khi, hi bia hi zat zat tiat ah hin bi. Cang ai a bum rek rek ko ba kha. Maw, ziangah ti si len anih cun a umnak a thei. Maw, a umnak a thei i a hawl dan kha a thiam. Cuvek cekci in kan nunnak kha Pathian in pekmi thluasuah malsawmnak kan comi pawl kan von hawl i kan von bih ve a si ahcun lungawinak nasa tuk kan hmu. Ruangah hitawkah a pathumnak ah cui Pathian in nangmah a lo kawltermi kha ziat ding a ngah. Mi tampi cu kan duh kawk lo kho. Na thei zo. A umnak awm ang khal thei zo nak na tuah suak a tu. A pathumnak in a cun pumpek awknak si ding kan biak si. Mi hlawhtling pawl paohpaoh khi maw an pumpek awk paohpaoh. Mi an ihthah lai caan ah a rak tau tu si. Mi an tau lai caan ah ziang si a rak ding tu si. Mi an ding lai caan ah a rak feh tu si. Mi an feh lai caan ah cun a rak tlan tu. Mi an tlan caan ah cun a zam i rak zamtu pawl an si. Rel duhmi cu Pathian in thlaw in suahnak ding hrangah cun a si. Theihnak a hmaisa a thupi, amah lawngte cu theih lawng a tawk lo. Kan thlun a thlun le cun thlun timi kha voi hnih khat cu thinlung lam i aw ti kan cohlan kha thlun a si. Voi hnih khat ah cun thinlung lam i aw ti cohlan lawng ngah lo ding a si. A tuah in kan tuah suak a ṭul. Tuiṭum ah si lo sawm e, kan ding in huai lam kan ti kha practical si kha pumpek awk si. E, kan ding in ziang si, pipe lam, e, kan ding in ziang maw, partition lam, khami cekci kha si. Curuangah hitawkah hin Pathian in an tuah dingmi a pe. An tuah dingmi kha pumpek aw in ziang si, an tuah ciah ah khan Pathian ih thluasuah malsawmnak kha an co ding. Moses kan von zoh a si len, tipi sen in a rak dang ih, Mipi an phunzai, hmailam feh ding le tipi, dunglam kir ding si le Faro le ralkap pawl in an rak dawi. Pathian in ziang in a ti, Moses, na kiang hawl kha zo ko. Tlunah khai aw ti. Ṭongkam dang in kan rel a si le, Moses, ka lo thluasuah ih ka lo umpi hna dingah na neih lomi pakhat khat kha na hawl ciamco a ṭul lo. Na neih ciami kha hmang mai aw. Na kut sungih ka lo kawltermi kha hmang suak aw, a ti si. A hon thlir le vete in ziang si, Pathian ih thluasuahnak cun hna a run ṭuan si. Cuti a si. Kan puan in kauter tam sin Pathian in taksa thinlung thlarau dang ah in hmannak dingah hin hi nangmah ih Bawipa in a lo kawlter ciami na neihmi kha hmang suak aw. A netnak ah pakhat tein David kan theih si. Goliath mitumpi nehnak dingah khan ralthuam dang kha rak ṭul lem lo. Saul ih ralthuam khal kha a dinpi thei lo, asinain a rak ti thlang kelte si lo sawn Pathian in a rak pek ciami kiosa le savom le misual pawl lak ih runsuahnak hmang ih a rak hmanmi ziang si, lungher dente kha si lo sawn. Khami kha a hmang men ih Bawipa Pathian in a suahmi si. Na neihmi tu ih Bawipa in lo kawltermi kha nangmah lawngah kawlter hlah. Tu khalah hin nan luansuahter vekin Pathian ram hrangah luansuahter uh. Pathian hnaṭuannak ah biakinn hrangah thil dangdang ah hmangsuak vivo aw le a si. Bawipa in cui a thun a thun in a hmansuah vivo tikah a tumter vivo ding, a kauter vivo ding a si. A pakhatnak ah ka run khaikhawm ding. Kan puan inn kan kauternak dingah Pathian in kanmah lamah hin kan dinhmun zoh taktak in adjustment, rem awk ṭulmi remter kha in duh. A pahnihnak ah Pathian ih thu kan theihmi kha, kan theih cincin kha, Amen ti kan lungkim ih kan thlunsuah ṭul. Amen ti kan thinlung ih kan lungkim lawng ih voi hnih a tawk lomi um, kan thazaang kan suah ṭulmi um. Ziangahtile, hrekkhat cu thu a si le na lungkim ih aw ti na amen theihmi um ih, hrekkhat cu aw ti theih lomi um. Aw na timi kha na tuahnak hi thlun tengteng a ṭul, na thlan a ṭul, na sumpai a ṭul, na caan a ṭul, na pumpek awk a ṭul. Cui pumpek awknak kha na von tuah cia a si len, a tak in hitawkah Judah pawl hnen a tiam vekin, zianghman phang hlah, na ning a zak nawn lo ding, na mualpho sal nawn lo ding, ninghang lungleng in na umnak kha na cing nawn lo ding, thil bepbep lo in Bawipa Pathian in na ṭuannak ah, na thamnak ah thluasuahnak a lo pe ding a si, a ti bangin kan puan inn kauter dingin a um lomi kan theih dah lomi si loin Bawipa Pathian in pekmi sunte ah rinum in taimak so in ṭuan sinsin uh si ti kha tuisun ni ah a lo bawm duhmi si la, Pathian in thu kan zate hrangah a kan in thluasuahnak pe hram seh. Amen.